Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ, September pa 27 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, laˇ nyi awˬ hk'aw lo, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ma ka naˉ 26 te leh 29 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 26 te leh 29. Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ heh hk'aw lo awˬ yawˇ sheˍ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ leh mvuhˇ shawˉ tu la ve yoˬ. Awˬ yawˇ oˇ ve hk'aˬ hk'e te uiˍ la yeˬ la ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Miˬguiˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ awˬ yeˬ yeˬ la leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ nu awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la maˍ la ve yoˬ. Meh la leh g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ co haˉ lawꞈ k'awˇ yuˬ leh g'euꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Nyi maˇ mawˬ kuiˬ lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve, Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ hpehꞈ ve Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ awˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo, Maˍkuˆ bvuhꞈ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, chi teˇ hkui ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ tuˬ, maˇ dawˇ haˍ maˇ dawˇ hkiˉ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo nyi hk'aˇ suh chehˇ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve tawˇ pa haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ awˬ yawˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ yawˇ sheˍ ve k'oˆ ve pa taw, awˬ yawˇ maˇ sheˍ sheˍ htaˇ awˉ lawˉ peuˬ heh mehˇ ve yoˬ, ti mi mehˇ ve yoˬ, peuˬ htaˇ sheˍ ve yoˬ. Sheˍ keu peuˬ k'o, sheˍ keu ve oˇ ve htaꞈ yawˇ leuˇ a ve yoˬ. Leuˇ a ve awˬ yanˇ hk'aw lo yawˇ mvuhˇ hpeuꞈ k'o zuhꞈ ve yoˬ. K'awꞈ nawˇ la k'o, awˬ nu ve kanˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi sheˍ keu taˍ ve yawˇ maˇ dawˇ nyi-oˬ. Awˬ yawˇ chi hk'aˬ hk'e te yeˬ la ve le, hk'aˬ hk'e te awˬ nu tawˆ la ve le, hk'aˬ hk'e te maˍ la ve le, yawˇ maˇ dawˇ nyi. Awˬ leh meuˇ g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ lawꞈ k'awˇ yuˬ leh g'euꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la ve kaꞈ oˇ hk'e yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh maˍ ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi suhˉ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve leh, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn laiˉ law chaw awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ yawˇ kanˉ te peuˬ k'o, chaw yaˇ te peuˬ taˍ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha awˬ leh hk'a gaˬ k'awꞈ te peu eˬ ve yoˬ, k'awꞈ te biˇ ve yoˬ, k'awꞈ te hawˆ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ yawˇ ti mi mehˇ ve, yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve, chi ve hk'a gaˬ yawˇ te ve yoˬ le. Awˬ yeˬ chi ve uiˍ la tuˬ leh, awˬ yeˬ hpehꞈ la tuˬ ve, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve, maˍ la tuˬ ve, maˍ la tuˬ ve leh meh la tuˬ ve aꞈ, yaꞈ shi htaˇ awˬ yawˇ sheˍ paˍ yawˇ maˇ te. A shu te chehˇ ve le k'o, G'uiˬsha te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw chaw chi hpaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le k'o, yawˇ sheˍ taˍ ve htaꞈ yawˇ a lo maˇ yeˬ laˇ naˍ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ laˇ naˍ, maˇ daꞈ laˇ naˍ, yawˇ ciˉ kaꞈ yawˇ oˉ nawˬ nehˆ hk'aw maˇ keu. Aˬ htoꞈ ma te chehˇ-oˬ le. Chi teˇ heh htaꞈ yawˇ te peuˬ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ yawˇ te chehˇ tuˬ yoˬ. Awˉ k'aꞈ hawˇ hawˇ tuˬ yoˬ, nu hawˉ kaꞈ hawˇ tuˬ yoˬ. Mehˆ awˬ kaˍ awˬ nu hkui meuˇ laꞈ meuˇ teˇ ceuˬ ceuˬ te g'a te chehˇ tuˬ yoˬ. Chi sheˍ keu taˍ ve htaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. Nyi ma hk'aw maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ mvuhˇ hpeuꞈ k'o kaꞈ yawˇ zuhꞈ mehˍ ve yoˬ. Maˇ dawˇ haˍ awˬ yawˇ chi sheˍ keu ve aꞈ. Hk'aˬ hk'e te yeˬ la leh hk'aˬ hk'e te maˍ la tuˬ ve yawˇ maˇ dawˇ nyi, yawˇ ve kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve a shu te chehˇ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ zuhꞈ muiˉ k'a kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a leh kanˉ te chehˇ ve aꞈ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ te sheˍ keu taˍ ve awˬ yeˬ chi ve yeˬ la tuˬ awˬ pon, uiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ lehˬ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ te taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ceh yoˬ. Awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ awˬ bon tawˆ la htaˇ gaˬ te paˍ chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve law. Chaw yaˇ te maˇ g'a ve kanˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Taˇ dawˇ haˍ. Oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ taˍ k'o, ngaˬ hui nyi hk'aˇ hk'a suh te leh a shaꞈ teꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui te g'a ve awˬ teˇ taweh yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'a hawˆ ehˍ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ te kaꞈ G'uiˬsha yawˇ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yawˇ teˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te leh awˬ yeˬ yeˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ mui nyi-a kaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a. Maˇ mawˬ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ nyi shiˍ keu-a ve yoˬ. Aˬ mvuhˇ nyiˇ shehˆ nyi gaˬ k'o, ca k'awꞈ nyi la nyi, g'awˇ caˉ teˇ ceuˬ k'o, yeˬ vaˇ jaˇ leh, htoˇ Teˇ haˉ nyiˇ haˉ teˇ shiˍ kaꞈ yeˬ laˇ awˬ lawn. Aˬ moˍ teˇ shiˉ gaˬ ca k'awꞈ nyi leh po htoˇ teˇ shiˉ teˇ shiˍ kaꞈ chi hui hui hpehꞈ awˬ lawn. Teˇ ha pa gaˬ ca po htoˇ teˇ ha pa tiˉ kaꞈ chi ma hui hui hpehꞈ awˬ lawn k'oˆ ve, uiˍ la ve aꞈ k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ uiˍ la chehˇ ve ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi a leh, hk'e te bvuhˇ awˬ ha hk'aw hk'e le naˉ, awˬ ha hk'aw hk'e le hk'e te nawˆ yeˬ ehˉ a teˇ pawˆ awˬ yeˬ ehˉ tawˆ la, awˬ yeˬ ehˉ awˬ shiˍ ehˉ tawˆ la leh hk'e te peꞈ a laˇ leh awˬ yeˬ hpehꞈ leh awˬ cehˬ hpehꞈ ve, a shu mawˬ le maˇ mawˬ. Lawˇ hkawˇ k'oˆ ve naˉ chi tawˆ uiˍ tawˆ mvuh yaw ve teˇ hpaˍ ceh yehˇ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ chi mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te ve paˍ tiꞈ chaw teˇ hpaˍ chaw htaꞈ ca shawˍ lawˇ hehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ naˉ, စည်းရုံးရေး te ve, organize te ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, a lo ngaˬ hui piˇ chaw mvuhˇmiˬ nyi tawˆ hpawˇ lo cawˬ ve tawˇ paˉ k'o meuˇ shaꞈ mvuhˇmiˬ, miˬ hkuiˇ jaˇ, miˬ hkuiˇ jaˇ. Hpeuˇ meuˇ te ti keu ve, hpeuˇ meuˇ yeˬ yeˬ la ve, hpeuˇ meuˇ te tawˆ e ve, taˇ hkuiˇ k'o hkuiˇ leuˆ hkuiˇ leuˆ k'ai ve pa taw, hpuiˇ g'a lawˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ e ve k'oˆ gaˇ ve naˉ k'oˆ ve. K'o ngaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ g'a pehˇ jaˇ. Ca hkaˆ caˇ tuˬ maˇ loˍ. Iˉ kaˆ lawˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ hpoˆ g'uiˇ k'ai piˇ a k'o, naˆ pehˍ leh g'awˆ caˇ ve k'oˆ leh chi hk'e hk'a gaˬ kaꞈ chaw yaˇ chi tawˇ yaw ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve chaw maˇ hpehꞈ g'a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, miˬ hkuiˇ jaˇ ve aꞈ ca k'oˆ tiˉ k'o, oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na na sha hkawˇ yoˬ. Ngaˇ pehˇ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ tiˉ k'o, awˬ tehˬ awˬ na chi ve na sha hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui hpeuˇ meuˇ te teˇ te uiˍ la ve yawˇ ve awˬ caˍ k'ai ve, ngaˬ hui nyi a k'o maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shawˉ pawˍ naꞈ hpaꞈ nyi teˇ nyi nyi hkanˍ leh awˬ yanˇ yanˇ leh nyi piˇ htaˇ mawˬ ve k'oˆ ve chaw, awˬ yeˬ yeˬ la leh uiˍ la chehˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi a leh maˇ mawˬ kaꞈ, uiˍ la chehˇ ve maˇ mawˬ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na uiˍ la chehˇ ve k'oˆ ve chaw, teˇ nyi nyi awˬ yanˇ hkanˍ leh nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ uiˍ la ve k'oˆ ve chi, maˇ teuꞈ e maˇ jehˇ e, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˇ maˇ chehˇ leh uiˍ la ve le. Teˇ nyi k'o teˇ htu le, hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi k'o teˇ shawˍ, hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi k'o teˇ baˬ, awˉ teˇ nyi k'o teˇ loˬ. Chi hk'e te uiˍ la chehˇ ve k'oˆ ve chi maˇ jehˇ oˬ ve, yawˇ ve uiˍ teuꞈ maˇ gaˬ ceh ceh k'o maˇ jehˇ oˬ ve chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˇ maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ uiˍ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi ngaˬ hui caˇ tawˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˍ tsuhˇ maˇ g'a tawˇ pa te k'o, ngaˬ hui caˬ yeˬ caˬ shiˍ sheˆ a ve, oˇ ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ ca ce ve pa taw, chi beh ve pa taw maˇ uiˍ la mehˆ. Yawˇ awˬ hawˉ lo awˬ yeˬ yeˬ la leh chi ve beh ve hk'aˇ suh awˬ ceuˬ chi suh suh te teh laˇ ve maw laˇ k'o ngaˬ hui g'awˬ piˇ a htaˇ shiˉ te teh ve. K'oˆ gaˇ ve uiˍ la ve aꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui taˇ uiˍ la taˇ uiˍ la k'oˆ leh tawˍ maˇ g'a. Iˉ kaˆ poˆ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ca cuˉ tsuhˇ leh cuˉ tsuhˇ maˇ g'a ve hk'e le yoˬ. Uiˍ la ve chi ve kaꞈ ngaˬ hui tawˍ maˇ g'a awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'e G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la ve k'oˆ ve kaꞈ, chi hk'e yoˬ. Mehˆ shiˍ hk'oˆ nyi a k'o maˇ jawˬ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ maw laˇ k'o, maw laˇ k'o, maw laˇ k'o leuˉ leh leuˉ leh jawˬ la ve, uiˍ la ve htaꞈ tawˍ maˇ g'a. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la ve htaꞈ tawˍ maˇ g'a tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ piˇ laˇ le k'oˆ k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ tawˇ pa haˉ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ lehˬ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh k'o, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve yoˬ. Yaꞈ sheh ve tawˇ pa haˉ htaꞈ ceh g'a k'awꞈ k'oˆ ve law k'o, awˬ yawˇ sheˍ paˍ lehˬ yawˇ sheˍ keu taˍ ve awˬ yawˇ awˬ pon zuhꞈ maˇ mehˍ caˇ maˇ mehˍ yawˇ maˇ te chehˇ. Yawˇ ve uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ keu. Taˇ vaˇ k'o, oˇ ve maˇ k'awꞈ nyi, yawˇ awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ te k'ai ve, yawˇ te peuˬ ve tehꞈ shawˍ taˍ ve. K'oˆ ve, yawˇ sheˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo zuhꞈ maˇ mehˍ caˇ maˇ mehˍ maˇ cawˬ. Oˇ ve lehˬ G'uiˬsha te tuˬ yoˬ. Yeˬ la tuˬ G'uiˬsha te tuˬ yoˬ. Maˍ la tuˬ G'uiˬsha te tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ ve. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve htaꞈ mehˉ k'ai tcuh laˇ leh, caˇ mehˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Zuhꞈ mehˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Caˇ maˇ mehˍ ve, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve pa taw yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon, oˇ hk'e le ve dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ. Oˉ k'oˍ teh k'o kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'ai ve yoˬ. Keu teh laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a caˇ kaꞈ caˇ mehˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ zuhꞈ mehˍ ve pa taw yawˇ chehˇ sha ve, yawˇ chehˇ sha ve pa taw caˇ mehˍ puiˉ ve awˬ bon chi hk'e ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ henˇ yuˬ kuiˬ g'a ve. Henˇ yuˬ kuiˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh k'o, ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ g'a ve yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ law g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh hpaˇ heh ti mi te paˍ teˇ g'aˇ, awˬ yawˇ sheˍ paˍ teˇ g'aˇ, yawˇ sheˍ ve awˬ yanˇ leh, yawˇ awˬ lawꞈ k'awˇ yuˬ leh g'a g'euꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ k'oˆ ve chaw hk'aˬ mawˇ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chi ve a maˇ dawˇ haˍ, chi ve a maˇ dawˇ nyi ve ceh tiˉ mehˆ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Sheˍ kuiˬ awˬ ve pa taw lawꞈ k'awˉ yuˬ leh g'euꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ yawˇ hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ leh lawˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Oˇ k'o, G'uiˬsha awˬ kanˉ te chehˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o g'a tuˬ ve tehꞈ shiˍ-a ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ lawˬ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ leh G'uiˬsha tiꞈ taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. K'awˇ chi pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ awˬ hk'aw lo nyi tiˉ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ hinˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, aˉ nyi htaˇ hk'e maˇ k'oˆ, yaꞈ shi htaˇ peuˬ k'ai ve awˬ yanˇ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ pa taw, G'uiˬsha ve teˇ hk'awꞈ k'awˇ laˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ hk'awꞈ ca k'oˆ maˇ g'a naˉ k'oˆ gaˇ ve chi, G'uiˬsha dawˇ ve leh chaw yaˇ dawˇ ve, G'uiˬsha shawˍ ve leh chaw yaˇ shawˍ ve maˇ shuˍ daꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ. Nawˬ awˬ to leh ti taˍ hk'a taˍ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ cawˬ ve k'o, g'euꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ g'a lawˬ-a tuˬ yoˬ, g'a yeunˇ hkanˍ tuˬ yoˬ, g'a gu hehnˇ-a tuˬ yoˬ, g'a gu hehnˇ-a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la tuˬ, oˇ peˬ hk'aw yaˇ ehˉ cawˬ ceˇ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, laꞈ haˉ paw la ve maˇ heˆ. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ biˇ la ve pa taw, yawˇ ha pa biˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ leh lawˬ g'a ve yoˬ. Maˇ lawˬ g'a leh yuˬ tawˆ ve k'o, maˇ hpehꞈ law, awˬ liˇ maˇ heˆ law, awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ law. Ngaˬ hui kaˇ jaw ve a poˍ cawˬ ve yoˬ mehˍ laˇ. Chaw teˇ g'aˇ taˉ awˍ a pehˍ lonˉ teˇ hkeh hu-a ve, teˇ nyi ve shi teˇ u teˇ u u laˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi teˇ u teˇ u ve chi yawˇ law maˇ g'aˇ ve pa taw, oˇ peˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve hehˉ dawˇ leh, taˉ awˍ lonˉ htaꞈ tiˇ pehˍ leh oˇ peˬ hk'aw nyi-a ve teˇ yanˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ law k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ leh law ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, maˇ shonˇ leh ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon awˬ shinˉ yuˬ laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ nyiˇ hk'aˇ hk'a suh yonˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ lawˬ g'a ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ g'a ve yoˬ. Henˇ yuˬ kuiˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh awˬ yawˇ sheˍ paˍ lehˬ, yawˇ tiꞈ kuiˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ maˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha te biˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ yawˇ lawꞈ k'awˉ yuˬ leh yawˇ ve ti taˍ ve caˬ htaꞈ g'euꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ti ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, g'euꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ tehˬ cawˬ na yoˬ. Chi pa taw, ti ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, g'euꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ kaˬ lo maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ te tuˬ sheˍ le k'o, ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ ve, g'a mvuhꞈ piˇ ve, g'a geuˆ hpoˆ piˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ keu k'o, g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ shiˍ awˬ nu daꞈ daꞈ ve htaꞈ g'a g'euꞈ hpehꞈ ve htaꞈ meuꞈ caˇ vaˇ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ shiˍ ve hk'e le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ sheˍ ve hk'e le g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw cuˇ yiˍ cawˬ ve le, liꞈ shiˍ maˇ jaˇ ve le. Yawˇ henˇ maˇ jaˇ, yawˇ g'aꞈ henˇ maˇ jaˇ ve pa taw, henˇ ve awˬ yanˇ yawˇ piˇ maˇ jaˇ. Le liꞈ k'oˆ laiˉ ceuˬ yawˇ g'aw ve, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ geh yawˇ jehˬ daꞈ leh yawˇ henˇ yuˬ ve, chi pa taw yawˇ shiˍ g'a maˇ jaˇ ve chaw, yawˇ hk'e yawˇ hpehꞈ la ve mehˆ. Yawˇ awˬ yanˇ kaꞈ piˇ leh coˇ caˇ leh henˇ yuˬ ve pa taw shiˍ la ve. Hpu shi ca ve chaw kaꞈ, hpu shi cawˬ ve chaw kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Yawˇ ve awˬ peu a laˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, yawˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'aˇ hteꞈ piˇ a ve pa taw, yawˇ paw sha la g'a ve yoˬ. K'o, oˇ hk'e le piˇ a ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, henˇ ve leh g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh henˇ a ve maˇ cawˬ k'o, shiˍ la puiˉ la ve k'oˆ ve kaꞈ cawˬ la maˇ g'a. Te a ve maˇ cawˬ k'o, g'euꞈ a ve kaꞈ maˇ cawˬ la g'a. Chi pa taw nawˬ maˇ te a k'o, G'uiˬsha nawˬ maˇ g'euꞈ tcuh laˇ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, piˇ g'awꞈ nyiˉ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. A lo huiˍ jaˇ, a lo hkeuꞈ jaˇ, a lo ca lawꞈ-oˬ, a lo awˬ leuˉ peh jaˇ-oˬ k'oˆ leh jehˇ a ve piˇ g'awꞈ nyiˉ hk'aˬ nyiˇ hkeh mawˬ jaw le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ to lo to lo te to-e leh le, teˇ nyi taˇ vaˇ teˇ haˉ taˇ hkuiˇ te to lo-e ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh maˇ zuhꞈ maˇ jehˇ ve chaw piˇ g'awꞈ teˇ cawˬ ve chi pa taw, piˇ g'awꞈ teˇ ceuˬ meuꞈ jehˇ ve suh ve k'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn chi maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui coˇ caˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh kanˉ te ve k'o, ngaˬ hui g'a keunˍ ve hk'e teˇ ceuˬ le le kaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Sheˍ ve hk'e le g'euꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw, sheˍ-oˬ k'o g'euꞈ ve awˬ yanˇ g'a law ve, henˇ yuˬ jawˬ yoˬ k'o, shiˍ-oˬ puiˉ-oˬ k'o nawˬ po kanˉ g'a hteꞈ te ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ awˬ tehˬ awˬ na gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui maˇ mawˬ kuiˬ lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ maˇ biˇ lawꞈ kuiˬ lo G'uiˬsha htehꞈ biˇ laˇ leh, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a maˇ hpehꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ htehꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a ciˉ ceh tiˉ te kaꞈ G'uiˬsha maˇ chaweh te leh piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo yonˍ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo nyi hk'aˇ suh ve leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon hk'aˬ hk'e te naꞈ ve le k'oˆ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ yawˇ sheˍ paˍ hk'a shuˍ sheˍ keu taˍ leh, awˬ yanˇ gaˬ leh g'a g'euꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ g'a kaˇ taˍ ve bon hkawˇ hk'a shuˍ, ngaˬ hui te taˍ peuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a g'euꞈ tuˬ ve cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ ve chaw hk'e le, daꞈ ve kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te leh, daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, kanˉ htaꞈ coˇ caˇ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, taˇ kanˍ te ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ maˍ ve, a coˇ yaꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve, a shu yawˇ ve yehˬ k'a ve kanˉ g'a te ve, bawˇ liˇ shaꞈ ve kanˉ g'a te ve, lawˇ paˇ paw liꞈ awˬ pon kanˉ g'a te piˇ ve htaꞈ tanˬ leh hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, ngaˬ hui te ve lehˬ a hk'e liˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui te ve hk'e ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. G'a tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ leh kaꞈ ngaˬ hui te ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a keunˍ ve awˬ bon, aꞈ kehˉ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ htawˇ yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ htaˇ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ awˬ pon a pi teˇ hpaˍ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ ve chaw htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. Covid htaꞈ pa taw dawˇ haˍ leh naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na-e la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kanˉ maˇ maˇ htaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha geh lo daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh.